Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Ngunyan iyo an ika-21 Domingo kan ordinaryong panahon. Sa satuya pong Santa Misa ngunyan, ibataman ang mga minasunod na intensyones. Para sa ligtas na biyagbiyahe ni Dad Andrew Asinsila Gerly Borromeo. Thanksgiving, dulot di Benjamin B., Moises Munoz and family, Jenilyn Munoz Collantes and family, Mr. and Mrs. Leo B. Sarmiento, CRC Rinconada, Partido and Naga, Anonymous, Yeter Marada and family, Glenda Bas and family, Abi Group, Marites Naldo, Abi Group, Glady, Esplana and family, Melinda, Maria Ayla B. Rodriguez and family, Viva Group, Joseph and Mylene Dicena, and birthday of Mary Jane, and for all souls and purgatory offered by Dicena family. Petition and thanksgiving offered by Melgarejo and Punsalan family, and for all souls, and for the soul of Judea Ferdinand, and for the soul of Santos, offered by Brad Pau. Ngunyanda Domingo, sa kapanahunan, dakul kitang mga bagay na pinapasiguro, tanganing pag-abot nin aksidente, sa panahon ning katikapuhan, sa panahon nin paghilang, kita andam. Alagad, pinapasiguro man daw niya to ang kamugtakan kan sa tuyang kalag. Tibaad nakakalingaw na kita na magsulsol asin makipag-ulian sa mahal na Diyos. An mamamayukan sa tuyang Santa Misa ngunyan, yu si Reverendo Padre Felix Joal M. Bernales IV. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton niya to an awit sa pagpuon. Magawin sa kaguranan, kita tapos na naligi sa dagang. Magawin sa kaguranan, kita magumaw sa Diyos. Umaulan sa iyang kagayonan, sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Yesu Kristong kagurangan ta, ang pagkamot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang akontan sa tong mga kasalan, tangani magkanig kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Na pinapanungod niya to ang misang ini para sa pagpasalamat sa mahal na Diyos sa mga bendisyon, balaog na sa itong naako ngayon na aldaw na ini, nakita po bilang mga magturugang sunod sa itong kagurangnan, nagkatiripon bilang digdi po sa Arkidios kang Cáceres, ikita po mga charismatic renewal digdi sa Arkidios kang Cáceres, nagkatiripon, Fellowship Day,
bilang sa tong saro kita sa pagtubod, paglawmas at pagkamo sa kagurangnan. Saan misang ini, misa antisipada para po sa aga. Kaya ang mga readings, ang mga babasahon, as ng liturhiya para po sa Domingo. So gapos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makamhan, asin sa indo mga tugang, tanagasala ko'y mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kababayaan. Sala ko, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, nakudupamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makamhan, asin pakapatawadan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na rin kasagkoran. Amen. Amen. Salamatan ikaw, hulikan na pula mo, kamurawayan, kagurangan ng Diyos, Padre ng Ignon, Diyos Amang makakamay, kagurangan aking bugtong Jesucristo, kagurangan ng Diyos, Cordero ng Diyos, akika naman. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan ginaman. Maheraki kami. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan ginaman. Ako at sa mo pagimahera, ika na nagtutukaw sa tuong ka naman, kaheraki kami. Tarikasanaan, banal, ikasanaan, kahurangnan, ikasanaan, murong, kalangkaw. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamunawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, O Diyos, na ginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod na maging saro sa buot. Tawan sa imong banwaan na kamutan ang binubuot mo, na mawuton ang pinapanuga mo. Tanganing sa tahaw kan mga kinabanon na katibaadan an sa mga puso mapamugtak diyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan.
Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaiba mong nabubuhay, asin nagahadi, na kaiba mong kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nahonan, kan mga panahon. Amen. Matugaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramol. Sa enot na babasahon, pinapagirumdom ni Propeta Isaías an Israel na dai maghuna na ninhulita sinda piniling banwaan, sinda sanaan makakaligtas. Maabot an aldaw, nan gabos na banwaan, matiripon sa Jerusalem, sa pagsamba sa kagurangnan. Hinanyugon po niyato an babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ulay kan kagurangnan, ako aram an sa indong mga gibo asin kaisipan. Maabot sa pagtipon kan gabos na nasyon saka tataramon. Maabot sinda saka mahihiling an sakong kamurawayan. Mabugtak ako sa inda nintanda, asin hali sa inda an mga nakaligtas. Susuguon ko sa mga nasyon, sa Tarses, Put asin Dud, Mosok, Rus, Tubal, Yaban, sa hararayong puro. Sa mga dai nakakadangog, dapit sako, asin dai nakakahiling kan sakong kamurawayan. Asin irurukyaw ninda an sakong kamurawayan sa mga nasyon. Dadarahon ninda an gabos nindang tugang hali sa mga nasyon bilang atang sa kagurangnan. Sa mga kabayo, mga karwahe, mga duyan, mga mula, asin mga hoben na kamilyo. Duman sa banal kong bukid, Jerusalem, sabi kan kagurangnan, siring kan pagdara kan mga Israelita, kan atang sa malinid na lalaagan, pasiring sa harong kan kagurangnan. An iba sa inda, kukuahon ko bilang padi, asin mga Levita, ulay kan kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang gabos po masimbag. Lakaw kamo sa bilog na kinaaban, iharubay ang marahay na bareta. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, iharubay ang marahay na bareta. Mag-umaw kamo sa kagurangnan, gabos na nasyon, irukyaw siya, gabos na katawuan. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, iharubay ang marahay na bareta. Ta mapangyari sa to ang karahayan yang buot, asin ang katotoohan kan kagurangnan sabgod paman. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, iharubay ang marahay na bareta. Sa ikaduwang babasahon, an kasakitan asin kulog partikan buhay nin tao. Kung an kasakitan akuon, ini pwedeng makabukas kan sa tuyang mga mata, tanganing mahiling ang tunay na kahulugan nin buhay, asin makadarasa sa to sa pagsulsol. Hinanyugon po nato an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, nalingawan indo ang pagsadol sa indo bilang mga aki. Aki ko, dai mo ipagpasipara ang hulit kan kagurangnan, ni ipagluya kan buot, kun ika sinusudya. Taan namumutan kan kagurangnan, hinuhulitan. Pinapakol niya ang lambang aki na inaako. Sa katunayan, kan hulit, magtiyaga kamo. Ibinibilang kamo kan Diyos na mga aki. Ta si isay an aki na dai hinuhulitan nin ama. Ang gabos na hulit sa panahon kaiyan, garubako para sa kaugmahan, kundi para sa kamunduan. Alagad, pagkatapos, nagbabalos kan matuninong na bunga, asin kasuriputan, sa mga pinatuod kaiyan. Kaya,
pakusugaan sa indong mga yayang kamot saka gurapay na tuhod. Magibo kamo nin mga tanos na dalan para sa indong mga bitis. Tanganing anpilay dai malapuan at ngani maumayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-agi si Jesus sa mga syudad, sa mga baryo. Nagtutukdo, mantang nagbabaklay pa Jerusalem. May suminabi sa iya, kagurangnan, dikit sanaan makakaligtas. Nagsabi siya sa inda, mag-igot kamong makalaog sa hayapit na pintuan. Huli tadakol, nagsasabi ako sa indo, an mahingu ang makalaog, alagad dai makakalaog. Pag makabangon na ang kagharong asin makapapinto, mapuon kamo sa luwas pagtindog, asin pagtuktok sa pinto na ansabi, kagurangnan, buksan kami. Alagad masimbag siya sa indo, day ko aram kung tagasain kamo. Dangan mapuon kamo, pagsabi, nagkakan kami kahampang mo, saka nag-inom sa samong mga plaza kangani nagtukdo, asin masabi siya sa indo, day ko aram kon ang mga tagasain kamo, rumayo kamo sako. Gabos na para gibonin katampalasan. Duman ang pagtangis sa ang pagragot nin mga ngipon, pagmahiling nindo si Abraham, si Isaac, si Jacob, asin ang gabos na propeta sa kahadean kan Diyos. Mantang kamo itinapok sa luwas, maarabot hali sa sirangan sa kasulnupan, hali sa amihan sa kahabagat, asin maturukaw sa kahadean kan Diyos. Uya anhuri na maenot, asin mga enot na mauhuri. An maray na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Sa maray na hapon po sa Indugabos, mga brothers and sisters. God is good all the time. Okay pa kamo, mata pa. May energy pa. Igo pa po yaon pang espiritu. Yaon pa pang espiritu. So,
nasa ika-21 Domingo po kita kang ordinaryong panahon. Sa mga binasa tangon yan, magagayon ta pong paghurup-hurupan. Enot, kung ika po para biyahe, kung nagsasakay ka sa eroplano, grabe nangon yan ang security sa laog kang sa airport. Kung kadakol layers of security, dapat makapasa ka, dapat so identity mo, kung pa-abroad ka, so visa, so passport, tangani kang makalaog sa airport, makalaog sa eroplano, as in makalaog ka sa ibang nasyon. Tama? Tangani makalaog ka, dapat makapasa ka sa mga requirements. Yaon sa imo ito mga requirements, tanganing makalaog sa eroplano o sa sarong nasyon. So ngunyan ang hapot, ano daw sa paglaog ta sa kahadian ng Dios, yaon man daw ang requirements sa tuya, yaon man daw sa Ebanghelyo naghapot itong kagurangnan, dikit lang ngaya ang makakalaog sa kahadian ng Diyos. Actually, ang simbagkan sa itong kagurangnan, para sa to, nakaka-discomfort. Pero, dagduman, ang sabi kay itong inapod dyan, kagurangnan, kaibahan mo ngaya kami. Nag-inom, nagkakan, kaibahan mo kami, pirmi ngaya ako nagsusunsain mo, pero dai pinalaog. Kita man, pwede man, kagurangnan, member nga ako ang CRC, ako ngayon pirmi kong kuyan, yaon sa simbahan, yaon sa pagtabang, pirmi na nga ako duman sa kaparokya. Ayun po. Sa hiling daw po, iyon na po yan, makakalawag na kita sa kahadian kan Diyos. Sabi dyan sa Ebanghelyo, magmaigot ka mo, sabi kan, maging makusog. Tabaka dain ninyo do kaya an pwersa. Dain ninyo do kaya makaabot, makalaog sa kahadian ng Diyos. Po. So ano ibig sabihin maging makusog? Tabaka kaya maluya kita. Bako pang makusog kita sa pagtubod. Bako pa kita makusog sa pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Baka kulang pa kita sa mga requirements tanganing makalaog sa kahadian ng langit. Actually, igwang theological narumduman ko, igwang theological question. Ano po ngaya, Father, ang hapot? Ano daw ngaya ang impyerno? Empty or crowded? Nagets niyo? Ano daw ang impyerno? Empty, mayong tao, or kadakol tao? Kadakol yaon duman sa impyerno. Sa iling daw din do. Ano daw? Ano daw ang impyerno? Ano sa kahadian ng Diyos? Dakol makalaog o dikit makalaog? Masakit pag hurup-hurupan tayan ang kahaputan niyan. Sangon yan, sa buhay ta, kitangon yan, sa paghiling po nindo. Kung kita na po yaon sa pintuan kang kalangitan, haputon na kita. Haputon kita. Yaon daw kita sa kahadian ng Diyos, sa pintuan, makalaog kita sa pintuan, o dahil kita makalaog. Si San Juan de la Cruz, sabi niya, sa banggikan sa tuyang buhay,
huhusgan kita nin pagkamot. At the evening of our lives, we will be judged kan Diyos nin pagkamot kung gaano kita namuot. Yan. Namuot sa iya, as in namuot sa kapwa. Human lang yan, di ba? The greatest commandment is the greatest commandment, love God and love your neighbor. Kundi paano yan? Paano tapuni ipinapahiling? Kaya ang hapot, kagurangnan, dakol ngayon makakaligtas o dikit. Kaya pwede man hapot sa impyerno, mayong empty or crowded. Sa langit, ang hapot man, ano sa langit? Dakol na makakalaog o dikit makakalaog. So yan ang sa tuyang paggurupurupan ngunyan pong Dominggong ini, nakita po mga charismatic, Caceres charismatic, digdi sa Archdiocese kang Caceres, sa paglingkod ta sa kagurangnan, kita po nagkakatiripon, magayon po ini, yun po, pinapahiling ta, ang sa tuyang pagmauot, pagkamot, paglingkod sa kagurangnan. Nalugod, ini ang permitang pangadji. Tamayo kayang maninigo. Mayong maninigong maglaog sa kahadian tan Diyos. Kundi ano lang, pagkahirak niya. Nakita po, mahirakan niya, asin mamutan. Ano? Mamutan kita niya, asin kamutan. Yung tagabos, grasya. The primacy of grace. Na kita makapagsabi, dapat ngayon, deserving ako. Ako nagpara-donate nga ako. Buong buhay ko nagpara-arog ako. Duman sa parokya, yun ang paraksuya mga ginigibo. Charismatic ako, lector ako, commentator ako, naglilinig ako. Bako yan ang requirements para kita makaabot, makalaog sa kahadian ng Diyos. Ano? Palan? Sa grasya niya, sa pagkamuot kita niya. Kaya kita yaon digdiyo, ako padi, kamo yaon digdiyo, yaon nagpresente, taano kita buhay pa kita, nagsasamba, ninuli sa pagkamot, asin pagkaherak, sa grasya ni mahal na Diyos. Takon kita lang, mayo. Yun po. So, the primacy of grace. Grasya ng Diyos. Grasya ng Diyos ang nagpapahiro sa tuya. Dahil sa grasya kan Espiritu Santo, yaon kita gabos, naglilingkod sa iya. Okay? So kaya, sa tuya pong paghinguan na makalaog sa kahadian ng Diyos, inian sa tuyang pagngayo-ngayo, pakimaherak, asin pagkamot ng Diyos, tanganing makalaog kita kay Banya sa kamurawayan. Amen. Amen. So magtindog po kita sa pagpadagos kan Santa Misa sa pagpahayag nin pagtubod. Nagtutubod ako. Diyos amang makakamhan, langit asin daga, kan gabos na naihiling, asin daay naihiling, asin sa sarong kagurang na si Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nani laman huli ka ni Espiritu Santo, Kiber Maria, asin nani tao. Magduko kita, hindi kita panahon, idukuan tayo sa paghurup-hurup, kan pagnani tao, kan Diyos. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong
asin kanigatulong aldaw na buhay luwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tukan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mabuhay asin mga gadan. Ansa yung kahadayan din kitapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa maasin kan sa aki, siya kaiba kan maasin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa pagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtuwod sa rumbunyag sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay na maabot na panahon. Amen. Pamibi nin banwaan. Magdulok kita ngunyan sa Ama na nag-apod sa to hali sa lambang banwaan, tanganing maging sa iyang mga aki, mamibi kita sa iya sa kapakumbabaan para sa tong mga pangangaipo. An sa tong simbag sa lamang pag-arang, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayukan simbahan, magkusog ang buot sa pagpapahayag kan tataramon kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hanyugaan sa mong pamibi. Tanganing danay niya tong utubon an sa tong mga katungdan, bilang mga Kristiyano asin maghigos sa paglaog sa hayapit na pinto, pasiring sa buhay na daing kasaguran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga magurang patunayan ang mga kaakian ang sa indang pagkamuot na mapapusog kan sa indang pagtubod, urog man sa panahon ng na makuring pagsubok, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit sa isip asin sa hawak, matinios na makaako kan sa indang krus, asin makatalastas nan sa indang mga pagsakit, sarong pag-andam para sa buhay kaibaan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, akuon asin makalaog sa kahadian ng langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hanyugaan sa mong pamibi. Amang maherakon, tabang kaming magpasankan sa muyang mga pagsakit, asin gibuha, sindang paratubod din pagtalubo, asin grasya, Huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Panginoon,
Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang tangan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nahulikan sa rosa ng sakripisyo nin pag-ampon, mabawi mo ang banuan para sa imo, kaugaying warasan sa mo, ang mga balaog nin pagkasararo, asin katunungan sa imong simbahan, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na kami danay asin minsan sa magpasalamat sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makaman na din kasagkoran. Nakagamiaw kami na sa daing sukul mong kamurawayan, nasanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsikan sa imong pagka-Diyos, at angani itinagama mo ang bulong sa samo umansanang pagkamagagadanon, asin kun ano ang ikirapahamak kan mga nawara, iyo man ang ilinigtas mo sa inda, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya anukbo ni mga angeles, nagsasambakan sa imong kamahalan, naguugma sa atubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo, na makasanong sa indaan sa mga timog, sa kaugman magkariba na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos din mga upo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, panananan minalingin, sa ngaran kan kaburangan. O sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ka ng gadan banal, burabo di gabos, nakabanalan, ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mga maging hawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan sa sarugaring ng buot pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinao sa iyong mga disipulos na sabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini, tayan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya maning kalis sa singararay pagpasalamat sa imo, tinaw sa imo disipulos, naan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini, tanan kalis yan sa kuyang dugo, kan bago asin dani na tipan, napapabuluson, para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad, ang mga kasalan, ini pagibo nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag, sa kunang ikamagdato.
Kaya kami nagrumdom kan sa iyong pagkagadanan sin pagkabuhay luwat, nagdudulot sa imong kagurangan kan tinapay nin buhay, asing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kanawa kasin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giromdo makagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin gabos na klero. Siring man giromdo sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay luwat, asin gabos na magadan, dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose na sa iyong esposo, kan mga banal apostoles, asin gabos na santos, nakaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheras, kan buhay na din kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siriman, huli sa akimong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakaligtas sa tugon na sin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Nagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katoninongan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherat, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos nakapurisawan, mantang kami naghahalat kan maog man paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulitas sa
Kristong kagurang nanin ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa mong simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan po kamo kandandanin katuninungan. Peace to you. Peace to you. Katuninungan po sa Indugabos. Maluhod po. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, gibuwa ang bulong na panokan sa imong pagkaherak, asin kaugaying himua kaming magtalubo ang siring na mag-uswag, tanganing makapaggaya-gaya kami sa imo sa gabos na bagay, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po sa nagkaperang siya magpapasalamat. Ako na. Ako na lang, okay. So sa punto pong ini, gusto ko po kamong pasalamatan. Alagad bago kayan, announcement, ego pong inaapod na CARIS. Yan po ang CARIS International na kung saan gabos na charismatic group, charismatic community, digdiro sa interong Kinaban, yaon po dyan igaron ipayong, yaon po dyan. Igaman CARIS Philippines, yan po. As in CARIS Bicol, Cáceres, okay. Yaon po kita sa CARIS Cáceres, na kung saan gabos po kitang charismatic movement, yaon po dyan. Nagkaigwa pong minagmukna ni Pope Francis, pinabalagos ni Pope Leo, asin po digdi nakaabot digdi sa tuyang taning igmagayon po ang coordination, networking, kan gabos na mga charismatic renewal international service digdi sa katolikong simbahan. So kaya kan last year nagkaigwang charis seminar duman sa Cebu, kan sarong simana kami po mga spiritual directors duman po sa Pius Center sa Manila, kaiba ko si Brother Mel. Kaya alagad sa October 25, 26, mga youth po ang magkakaigwang seminar, gathering, duman po sa Cebu. So, invitado, consisite po youth sa Indo na gustong mag-ayon, magdyan lang po kay Brother Mel. Alagad gusto ko po, bilang ako sa Indo pong direktor, magduman kita. Magduman ang dakol na taga Cáceres, tangani pong maugma sa Arsobispo, aktibo kitang magpartisipar po duman bilang sarong simbahan digdi sa Cáceres. Kaya so ini pong gathering ta fellowship digdi sa Indo ngunyan na ugma po ako ta nagkatiripon kamo, kaya gusto ko po kamong pasalamatan. Of course, pasalamatan ta ang CRC Rinconada Group. Ako po taga Rinconada, Most Holy Trinity Batu. Salamat. Salamat po. Imagine po, harayuon pa po, nagdigdi. Of course, St. Jude, Tadeus, San Nicolas. Yan po ni Iriga. And then, siyempre, ang St. Anthony, Iriga. Yan po ang nag-choir po, magayon po, ang saidang choir. Salamat sa idong magayon na boses, mga mga ngod, sa mga ngod ko, sa pagtubod, mga taga-Iriga. Asin, gusto ko pong pasalamat siyempre ang taga-Managa. Salamat po sa mga taga-Naga. Yung pinanginutan po. Iyo po, very good po mga taga-Naga. And then, ang host, CRC Partido Group, ang taga-St. Francis Xavier, St. John the Baptist sa Goa, asin, of course, San Jose. Salamat po sa Indo. Next year sa in naman, di ko aram kung sa in na. Batu. Sa Batu, okay. Magkailingan ka sa Batu. Sa Rinconada ang next year, ang fellowship. So, yun po. So, isasabi ko po ni Kay Arsobispo, ang nangyari ngunyan, i-report ko na kita po ng mga CRC, Cáceres Renewal, charismatic, nagkateripon po ngunyan. So, naugma po kami. So, saro po, sana po magkaigwa kamong debosyon kay San Jose. Aram po nindo ang San Jose Shrine and Parish, ngunyan pong Jubilee Year, Jubilee Church po ini. Kaya igwa kitang Jubilee Cross.
So, magpangadji, Gors, nagpangadji kita, nagsimba, nasa estado ng grasya, nagkumpisal, ipinangadji ang Santo Papa, intensyon kan Santo Papa, may nagtutubod, amanyamo, Ave Maria, asin pag-umawon, so yan po, nakuata po ang indulhensya plenaria. Po, so, yan po, si San Jose po, provider, protector, kan simbahan, kan familia. As in, protector, tapo, provider, kan sa tuya pong mga buhay. So, Diyos magbantay, Diyos magbalos, kan sa inyong pong karahayan, kabuutan, salamat sa inyong pagsirbi sa simbahan. Yun po, sa inyong pong parokya. Ipangadji po nindoan sa inyong mga kura paroko sa inyong parokya. Dahil po kamong pirmi kamong coordinated. Kung ano man po ang sa inyong mga activities na gusto nindo, magkortesiya sa kura paroko, maghagad din permiso, tangani pong yaon an sa indang suporta sa indo. Yun po, so tangani pong danay magayon ang koordinasyon kang charismatic group, charismatic community, kang buong parokya, asin kang kora paroko. Ang simbahan sararo, kaibanan ang Espiritu Santo, tangani pong magayon. Kita po, ang trust po ni Arsobispo, education towards communion. Yan ang satuya pong asin kita po ngunyan, nag-aandam kita para po sa Peña Francia, makakailingan kita sa September 5 and 6 sa Alay Kiina. So pang 26 na taon ta na po ini. Sa tuya pong tradisyon, taon-taon na pag-alay Kiina. Overnight po yan activities ng Gabos na charismatic movement digdi po sa enterong Bicolandia. Kumpesto kan iba-ibang dioceses kang Bicol. So magtindog na po sa huring bendisyon. Mas pasalamatan man ining mga Knights of Colombo, Knights of the Altar, mga sakristan na nagtabang man po sa tuya. So, an kagurangnan mapa sa indo, asin sa imong espiritu. idukuan payo, asin maghagad nin bendisyon. Bendisyonan kamo kan kagurangnan, asin kamo bantayan. Amen. Amen. Magliwanag an sa iyong lalawgon sa indo, asin mahirak siya sa indo. Amen. Magbirik an sa iyong lawog sa indo, asin tawan kamo kan sa iyong katuninungan. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makaman, Ama, asin ang Aki, asin Espiritus, maghilig, asin magdanay sa indo, sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magapos kita mapa picture, souvenir, tanin mo kitang magapos na dengo na maguli, dengo na kita maguli, o mapa picture kita bilang sarong grupo, kita po nagkateripon, nag-fellowship, gabos kita. Imagine na. Gabos kita mga brothers and sisters. Picture, gabos. Gabos, mga yaon, mga brothers, sisters. Oh, madyan na. Sige na po.